morning, good afternoon, guys. Let me share this video, guys. Hello, everybody. Good afternoon. Good afternoon to you guys. Can you hear me? Can you hear me, please? Because this my kitchen, I no too trust am o. This my kitchen from this my house. I no too trust am. Hey, yeah, mommy, no vex. Thank you for the 500 stars. Star, you don start o. I wan come mock some people. Let me come out. I wan come mock. Thank you, mommy, for the stars. Make this song first play finish. Make I advertise my song. At least I need advert. Make I advertise my song. Then I'll come talk wetin make me come out. Good afternoon, guys. Make we come laugh together. Our people don turn to motivational speaker for Facebook. Yeah, we go get a favor. I don't want to cook this food together. Make we just gist. When I no vex, so I just come out like that. I no wear bra, I no wear anything o. At least sun too much. The sun too much. At least make I just dey like this. Gege, gege, gege. Thank you, mommy. Mami aro na no kagbe. Thank you, mommy. Go wage. Go wage. Go wage. La go wage. Go wage. Go wage. Make una no vex. Make I still play one. Make I play Etiosa because I no dey too play that Etiosa. I no dey too play that Etiosa. Yeah. Cassie Gloria alongside Tina Zina. Hey. Irionera kieme, irioniye kieme, irionedo kieme, irionosa kieme. Eh? Osaka oni mene, okieke mene, obegi amagba me otinyariso. This is my song. It's on my YouTube channel on Classic Gloria TV. Make una go check am, e dey there. Obegi amagba me otinyariso. Anything I do, Oluwa got my back. Upon wetin they do, they no go see me cash. They go run, run, run. They go somersault. My grace is big, you no go see me fall, yeah. Classic Gloria no see me. Onu bedi na laha. Unu eti na yesuwa. All matter. If you don't see, if you have a go around. Una help me share this video. I wan talk to una small. If I also put this chicken for fire now, I come dey talk to una. Holy Ghost fire. Why you put this thing for fire? I might talk to una, but una no vex. I put this thing for fire finish. I don put every ingredient wey you need. All spices are there already. No, no go wow, wow, one plate. It's the way that God made me. I'm a devil in a dress. Go play another song for me. They no go give me copyright o. Okay, since the thing no wan play again, I just off am. Okay, don play. Don play safe. Sorry, guys, una no vex. Una no vex. Sorry. Okay, before this one play finish, I don put something for fire. Each and every day I go see your blessings. Baba no suffer, oh. Okay, no rekete. You are the song that I sing. You are the light in my life. Baba no suffer, oh. When I think of the goodness he has done for me, I know you know it more than a year. Osana makumete, na makume fafa weki. Osana makumete, na makenya kieme weki. Ya, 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 re, keno sana yeleba. Tiwi, ya, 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 re, keno sana yelere. Agbọ̀ntẹ́ wọn kò nẹ so tata. Ìwà agbọ̀ntẹ́ wọn kò nẹ so tata máa pé yọ. Kútọ̀ wẹ̀lẹ̀ dànù ẹ̀, ọ̀nà ẹ̀gí Jésù. Come let me share am, abeg. I dey come, abeg, my people. Come let me share this video. Sorry, oh. Sorry for keeping you guys waiting. Oh, yeah, tell me I'm in. You are the king of my life that has come to set me free. All right, people, good afternoon to you guys. Hey, welcome to my live stream. Welcome to Classic Gloria Kitchen. Woo! Let me clean my hand, I no vex. Welcome. Water dey my hand. I dey use am take touch my phone. Welcome to Classic Gloria Kitchen. Welcome to my live stream. How is everybody doing? Good afternoon to you. What's the time over here? This is 1:48 p.m. to 2 p.m. Some persons dey in the morning, some dey night, depends on where you from dey watch. So I would say good morning, good afternoon, good evening, depends on where you're watching me from. My greeting are like that. I just go buy one or two things from outside. I never eat since morning, so I just say, I just prepare wetin dey hungry me, you know, one oh my. I want bang. Understand? So let me never eat. I get bread, I get coffee, I get everything. I have bread, I have milk, I have coffee, I even have classic coffee. But bread dey side fridge and all that. But na wetin dey hungry me, I no fit dey eat so so bread every day. Only some dey happen salobua. So my people, wabokiya. I remove chewing gum for mama for fit talk well. Thank you. Welcome to my live stream. Welcome, welcome, guys. Una dey see wetin dey happen for Facebook. Hey, I just dey laugh. Sure? I think say e no dey enter your blood. I think say the word no dey enter your blood. So live for live stream wey you do yesterday wey she play audio, you wan die. You wan come explain? Hey, gege, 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 this one gege, gege, this one gege, hey. Wagumegie, isetigie. When I follow me laugh, I no fit laugh. I talk am. Say easy, eh? na injection giver. Izzy na injection giver. Izzy na injection woman alawe gbe. Eti eme Classic Gloria. Eti eme Classic Gloria. Izzy na injection woman alawe gbe. Izzy the injection giver. She go give you woto woto. Izzy give her injection. She turn her page to question and answer class. Her page turn question and answer class. Wey dey for the answer question. Question dey there, answers dey there. Make I come explain. Make I come tell my fans this. Make I don't know how many ma denue. I don't know how many ma denue. Guys, the only mistake you ever made this time was to come and insult us when we no do you anything. When we no do you nothing. Ekpade the musician. Ekpade the musician. The only mistake you made this time when you take come do Europe tour, so now that mistake of calling us out, we did not talk to you. We did not talk to you. If your Asaba Kpekus no talk to us, we for no still come and talk to her. If she just come out yes that day when she come out, she kneel down according to her, say she come say sorry. She beg, "Mona forgive me, Mona forgive me." Wetin concern us concern her. Inwinere me my dear war. But she came out. You see those four? I will deal with those four. Me, our children will come grow meet her. Unu wa children can grow meet her. I go go beside the Donny. Everybody get wetin e dey o. Don't let me just talk to you. How many of una get that? Oh, who be that? You fucked up. Fucked up. You erred. You did wrong. So we gave it to you the way you deserve it. Coming out for us saying our children will come grow meet am, and so we go show each other. What now? You that's your business. That's your cup of tea. That one no concern us. You understand? Now your problem be that. So we no talk to you. Ikpade the musician, skeleton of cupboard, skeleton of song. We no talk to you. We were talking to the person that talked to us. You came out. Wọ́n máa mú òrìrì máa gbé kọ́ wẹ́. Wọ́n náà làdọ̀dọ̀ wá tí ẹ̀bọ̀ lórí mà. Wọ́n káwé lórí mà. Wọ́n bẹ̀rẹ̀ audio ní ká mú wà ní gbọ́n wẹ́. Izzy, Sandra Agbogun, Classic Gloria. Wẹ́n ní amú ní mà làdọ̀ wà bẹ̀rẹ̀ yà. Èní ká tá mú wà ní wọ́n yọ sún ẹni mà yọ yẹ́ lé ní mà gbìnà. Iyo ni ete gbe me kweku. She just want to fight us. She thought we cannot talk. If she be dumb house, we will not be dumb house. No, if I no accept you, no, I want talk my own. When you dey talk your own yesterday, I know. I bet let me talk my own. Injection giver. I no accept you. Your rest, your rest. If you think I will accept you, I no accept you. Injection giver. Easy now, eh? I don't know where you for come. You dey give me joy, babe. You dey give me joy. My belle dey sweet me. My belle dey sweet as I dey here. Easy now. Injection giver no. Oh, what ladian? Okay, they give you water, water. Injection no give you no there. Ikpade the musician. Ona confuse. Ọrùlẹ̀ ladian. Ikpade the musician. Ọrùlẹ̀ ladian. Iye kí gbé mi yé Facebook ìwé. I want to come and explain the audio. Should I do pay show or no pay show? Eh! Imakatamuwa. I told you guys, if I remember very well, I told you guys that her puppies are going to come out. Her dog, those bingo, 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 they go come out. Really, they come out. Wetin be our business with those ones? E no really concern us. E no really be our business. Fred Osas, you dey ask that kind of question when you know wetin dey happen. Rest, my brother. Rest. You dey ask those kind of question when you all know the answer to the question wey you ask. Na Ikpade the musician. She no fear. The mistake of her life wey she made na to come out, write us, as in talk to us, talk rubbish about us. Na where she for your made her mistake be that, because Izzy na injection giver. Injection giver. Injection giver. Izzy, I dey fear you. I fear you, my sister. I don't know for you. I too love you. You know? Ah! Eroma give Izzy fat on ya. Izzy. Hey! Gay. As the more no your get anything. I know say you no dey fear, sha, but I just want talk for talking sake. No just get any shake for your mind. Anybody wey plan death to you go use Esau head take carry the death. Ruda. Ama nyanwu ayawese. Ono ni obo pa da, da wi wa e, is enene ke bu ede. Amanya wa ya we se, ele fi na hi. So anybody not see ebo no hian we. No go anyhow. No tell me, Gina, where my sister. Eh? Relax. Remove your mind for that kind place, that kind thing. Like this, so remove your mind. You too strong, like you gallant. Like you see the way I take gallant. You see the way I dey shake my nyash so. See am? You see the way I dey shake the nyash? Na so you be, my sister. No level. Why dey see me well? The way I dey shake the nyash. See am? Una dey see the nyash. Easy the injection giver. A lot of musicians dey Benin who they invited her to. My brother, if you ask me now, na me, na you I go ask. If you ask me, who you say make me ask? You ask me the question now. Who you come say make me ask? See, the truth be say, hey, oh, my network. What did happen to my network? Jeez, I been this kitchen just start. Kitchen have a swing. This kitchen just start. Na kitchen, na kitchen. If I use the kitchen, I say they misbehave. They don't misbehave. The kitchen now misbehave. What worry the kitchen now? Una dey hear me, I beg. Una dey see me. Una dey hear me. Please, if you can see me and you can hear me, please let me know. If you no dey hear me, make I carry am go parlour na because I dey cook. Na make me come kitchen. Because I dey cook, na make me come kitchen. Make una no vex. The stars. Enter. Ah! Okay, mommy said that they hear me. You know wetin be 32,000 stars? We dey hear you. 32,000 stars. Gege. Who fit chest am? That dem mad. Your Fanta lap. Gege. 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 Who fit chest am? Their papa lap. Who fit do am? Who do am? Who do am? My body just dey sweet me because this is easy, eh? The injection wey she dey give, the thing dey fear me. No, my brother, Fred Osas, we no dey pray for our downfall. As far as we are concerned, me, Easy, and the rest of my people, nobody dey pray for our downfall. But make she no come out, come feel say she too much. If they ban her, if they don't ban her, I no even pray make they ban her. Because they cannot, normal war, understand, Henry, me, ya go talk me. Normal Oh, yeah, yeah, yeah. So if they no ban her, na she sabi. They laugh. You know how, yeah, yeah, so you know, eh. But you never ladian. Don't go easy the injection. Injection giver. Oh, it go pierce now. This thing go pierce enter your skin. All out pure. Who you want talk to? You want try easy, eh? Easy way ahead, everyone enter your body. She don't help you. Don't use a camera work without you no pay. Who Easy never help for this industry? Make the person come and say Easy never help am. Who Easy never help for this industry? All of una wey dey vex for Easy na say Easy dey talk the truth. You are angry now that Easy is saying the truth. Come out, raise your hand up, say Easy never ever help you for as far as Edo industry is concerned. Come out, come talk am. I go give una 20, 30, 40 persons wey Easy don help, who I know. When she no come live video, come dey shout say na so she do this for this one, na so she do this, that for the other person. Do we know where they were bad? We know that the guy. Oh, mama, now go to gallant soldiers. Gallant soldiers like this. Like this. Gallant soldiers. You see the way we gallant, we full ground remain. I don't know whether una dey see me well. Why una dey see me well? Like, this my kitchen, na network the only problem wey I get for my kitchen. The only problem I have in this kitchen is my network. Any other thing, everything dey okay, everything is soft, everything, everywhere is still like this, like this, everywhere is still. Mama Moe, a star ni have your easy. Ote wuyo. God forbid bad thing. I never even taste one alcohol, never. One alcohol, I no even drink. Hey, oh, mommy don go work. Sorry, no vex. I no even taste one alcohol. I be na 100 people dey stay the kitchen. Wetin kitchen go be like, mighty aganda? Na 100 people dey stay. No be only me one dey cook for the kitchen. So this kitchen see small like this. So you dey see me, you no dey see me again. I dey sleep the kitchen. My room dey there. My parlor dey there. So I no dey sleep the kitchen. If I enter kitchen, I cook. See my fridge this side. See am? See my fridge this side. My fridge dey here. You see am? So my kitchen still dey okay. E big reach. Na only me one dey use am. Person no dey join me use am like this, like this. So as I was saying, my people, she come out. She no get fear. Person no talk to her. Na you use audio take finish us, take disgwagwa us, no be we you finish. I know, no, I no dey quarrel with you, my dear pretty Millicent. No, I no dey quarrel with you. No, no be quarrel. I just dey laugh. Michael Esther, is the excitement for you? It is for me. Oh, okay. The excitement is for me. Oh. I know, I no dey vex for you, my sister. I no dey vex. So as I was saying, my people, Matota Rima, Mama Gwegwa, Mama dey waka, Mama dey wedding. We were on our own. Somebody talked to us and we gave it back to her. We gave it back to her. So at the end of it, I wan cook jollof rice. You eat? If you eat, come now. I wan cook jollof rice. Me marry him well, Vance. Me marry him well. This my brother is in Turkey here. He dey my city here. So if you want eat, come. Oh, I wan cook jollof rice. I dey boil my chicken. I'm boiling my chicken now. God, thank God I no even put water for this chicken. I'm in only layer. I boil it now. I always say, ma, sister, me, yo. And this our strong Africa chicken. So they get, I no know say e get water like this. So I no dey cook am now. And it's a mayo before. On a massa mayo, na me never prepare for report. Eh, come now. Say yes, come now. If you want come, come. No wahala, I dey house. No sound say na my kitchen I dey. You know my house now. So my people, we sit down on our own. Thank you, Remo. Thank you. I cash am. I catch the hug. I cash am. Four hugs for me. One, two, three, four. I cash am. I just dey happy because I don't so allow, eh. Iye ba oge o manike ma gwa gwa ge wo ge oge makin. U ka mwe audio go ma la de u pe. U ta le rubbish. U a different thing. I sabi cook John Lugard. Abeg, mona leave me, John Lugard, leave me alone. Okay, now your papa be failure. Ogun ogbishu e ba on ogun. Wa de ve wa. Skeleton of song. Ni wa block we no mi na watch e. We do one. Ya band we no ti are. E band we. Ti a block we they can't pay last can check up. So my people, eh? This life, eh? They do what you they do. I dey enter your eye. Close them, close them, close them, close them, close, close. Gosh, I just dey happy because my sister give am back to back. My sister Izzy, she give her back to back, give them back to back. You know say somebody wey dey learned and person wey no dey learned no be the same thing. When you are vast, you are vast. Na the plain truth be that. When you are intellectually okay upstairs, you are intellectually okay upstairs. Izzy is intellectually okay upstairs. Quote me anywhere. So if people dey deal with her, they want talk to her, they want deal with her, you better get sense before you say you want follow Izzy deal. Because if you no get sense, eh, she go use you raw poto poto. Na the plain truth be that. You better get sense, because you no get sense. You want come fight person. You want come fight intellect. You dey craze. You know say all your audio, all of them fall like gbegbe. Everything full inside phone. E still dey. You see where those ones dey? Many still dey come from where that one for come out. Na the plain truth I dey tell you, so you better you shut up your mouth and get out. Excuse me, my people. You better cease noise. That noise, you better cease am and enter your house. Do Europe tour wey you come do and get the fuck back to Nigeria. Because the more you dey come out, the more all audios go dey fall out. The more all audios go dey fall out. We get orphans. Orphans dey with us from 2019 till date. Everything dey with us. You better just cease noise. Cover your mouth. You no understand? Just cease noise. Cover your mouth. If you no cover your mouth, eh? Make una invite me when Izzy dey live. No problem, joyful person. Thank you yesterday for the stars you gave to Izzy. We love you. Now God go bless you. God go bless you, joyful person. Now God go bless you. So my people, as I was saying, thank you, Ivike, Ivike. I love you, my darling. I love you. So if you wan follow somebody wey dey very okay, wey dey very, very, very authentic upstairs, you wan follow am deal, eh? First know wetin you wan do. No come out, come dey like, I wan talk to these people, come dey throw words, and you no even reach. Na words you dey throw. Fear no even let you mention name. You know say easy dey mention your name. Me, I dey call you Ikpade the musician. Why ya Ikpade dey know like Europe? Yes, man, you go near one zoo. Or yeah, man, you go man, I don't know realize. Yeah, guy. Yeah, guy. You go like your phone, eh? Before I went to gbanu. You understand? Yeah, you go like an electro. You go like an electro. Where you go now? You go like fine. Yeah, I Ikpade dey move one. Stella Queen, I don't know wetin you dey try talk. So, yeah, like, if you go near to realize, because Ikpade dey ogbe ya yekun, ogbe ya yekun, gba ye unu, the way you know, no, you know, you are more. My people, it's high time una wake up. It's high time una wake up. I no talk say una no spray for her, but make she no come dey use juju to dey collect money for una hand. Now I dey talk. I no talk say una no spray for her. I no tell una that one. But make do aye juju ya mi wa iho. Uda want to see you no kiro no jila wa eno. Kiye ke ma no giere ni ado tie boga be o wa gwi ka be no wa tama be. I'm still going to ask now. Please, my fans, my followers, my lovers, my senior sisters, my senior brothers, my younger brothers, my younger sister, wanna tell me the truth. Okay. Easy page name na Omoruyi Patience Easy. Go Diga Church. Na Omoruyi Patience Easy. So, so as I was saying, my people, eh? I want you to say this thing. Abeg, why we? Apa we ni bon eba. Easy, easy. Tabo iye, gume gwa. Ima lu dota wo ye mana gume togo me ne da ki wa do tinya we. Iwa do tinya we be mana la wo wo. Gume kata ni. So ana hina ni block ni o mana. Obi na na no. Obi abe wa tie no. Ni wa block e pe mana re no. No get that ona re abe me a sitting. Abe Arab. Masha ti block e Jesu nogi. Okay. Ban ba show ma me gume ban ne se ti comment. Ban ne. Ban ne. Ne se ti comment. Yes, this is her name. This is her page, Facebook page name. Omoruyi Patience Easy. So, oh mama, they work. Thank you. Mama, give them the names. Make them follow her. Oh mama, they work. Oh mama, they work. Mama, go work. Uwa ladian. And onu ya ladian na, eh? Onu ya ladian, onu tota, onu ladian wo wa bawe. Ya do feel eme gian na. As in, iya ready ni ya gbo for morning till night. And again, abe kita we luvia ladian. Ume ma answer ya. Definitely, my wetin ya kan so ladian. Abe kita we ya ladian. I don't know what abe kita we ya wish ya death. Back to sender no ruda easy. Ino ba we. Ino ba we. Nwa wa wa ya bi ehu. O no plan ku da easy. Nwa ya bi ehu. Ehu ni no plan da easy. Nwa ya bi nwa ya temu. Ehu no plan ni. Get offend man. Or why the truth? Go offend the man. Go we do aleli ma home. You offended us. We kept you quiet. We kept you muted as if we don't know how to talk. It doesn't really mean that we don't know how to talk. We just wanted to let the sleepy dog lies. But you no rest. You keep coming. You keep coming. You still came out. You no fear. You came out. That's why you are ebo, eh? Ebony, Esenwe. Osaluba agbago boye ebony nu ya ewu. Ikpade the musician. Ikpade the musician. Osaluba kan agbago boye ebony nu ya ewu ni. Nana mi ake tokpa te wa se Europe. Wo agwala wo nukia agugwa na ogu egwa. Wo agwala wo na agugwa na ogu egwa. Ah, okay, thank you. Again for this life, eh? Una see, no my bioji on Amazon. No my bioji, ije bo ya, pita we no my bioji on Amazon. Ubere life na, eh? O ma kun mi, eh? Osanobua, Osanobua akipisi her life in ma. She's going to live to tell the story. Talking and live all tell the story, my Maya. Oh, easier. This is when kidney problem no ga ni to mu eke imiri ya. This is mu eke imiri. Agbon na na bai. We ragbon na. Uma e lagbon fo. Wa gi aro, wa gi ewe. 1 minute battery, 2 minutes battery. Oh, we de nu e. Back to sender no nu e. A prayer we pray nizi. Wa ni like Facebook ni ti ebo nizi. Nu nero la iwo. A prayer we pray ne we di yo kian, we di yo kian. Back to sender no nu wa. You will see how she will live. Oje bere owo ya mu oya ri le idi wa. Ero kan no nu wa wa ni ti ebo nizi. Okia are Nigeria wa hu de Nigeria wa ni wa na hu ya kan mu wa yo. O ri ju o tu wa kan le ni wa. Ero kan no nu wa because amana nya wa ya we se. Again mama o mama mi ame ke imire. O mama mi ame ke imire. Isi mama mi ame ke imire. Agbon na na ba ewe. E to ya ne problem, kidney problem. Tell me ga grow ye kidney o explain ma wa no nu gba no kin. She has explained this issue to you people many times. O ma ye la dia do neru ne eru wa na ne go so kian to. O kian to se we se wa ni ne gbe nu ni ne what is kian wu. It is back to sender. Back to sender. Amanyao ayawese okura nkuri to yun emu. O ga bazi omo ko egbe. Wa ni neru ni ni zi gbe to kian wu. Back to sender, return back to sender by fire by force. Return back to sender no. Because oma mo segu wa. O se na mo gi oma aha. So no easy ma mo segu wa. E ma ni gwana me mo. E ma ni gwana ya me mo. E ma ni gwa gwana ni ti ebo no ki ti ge do ki e ki awu. E ri 2 minutes battery no. 2 minutes battery ke. Wa me mo mothers. Izzy stays lives with her mother in Italy. Why? Most of the time when she's doing a live video, now the yes sometimes she go say, "Mommy, give me this. Mommy, help me, give me water. Mommy, help me, give me this one." When her mother dey there, una dey lay that kind curse on una head. Back to sender for una head. Back to sender 1 million times for una head. Those ones wey dey curse Izzy enemy say na so she go die. Anybody wey curse us, anybody wey curse us, but una wey dey look me so wey no get hand for inside, back to sender to them. We return it back to them in 100 folds in Jesus' name because amara nyanwa ya wesi. Amara nyanwa ya wesi. Mama mi ame ke imire. Ama bi bi mi ame. Udo wiri ame mi la obi ewe. Obe o sa o se ewe rote kaje. The last 2 years, last 3 years, eri oki veje na. Osanobua no we ni we ni get talking away fo. Okon ti osun wen na he will finish it. Osanobua no ni maga. Ewe ni get talk we mi fo. Owe mwe emoko. Emoko nu si gege we mu ya si vederio. Una do aso. Izzy pity inwe. Nezi live video na time now. Go and ask Izzy. I was like, why you dey pity for that animal? That one wey leave igbo, e don smoke, drink finish, now e sleep off. Wey her daughter go carry igbo smoke. Now you dey pity for. Izzy say that's what din sa we say no mama wu. E ma pray no we hu dan ijo mo e ma pray no we hu. But as you neru ni Izzy get talking awu back to you and your children and your family. Back to sender. If you down your level, imakama we pity ne. Imakama we. Won unu e wo, unu e wo. No to ya gwo. Agbon. Iye we ti sigbo. Iye we gbo ni sino. E gbo nu te site no nu memu, anu meme la imi. O se pity no. Na dey pity na hu e o ma gbon. Ina wa o ma gbon. Any block on one. Abi na no ga bibi block. Ban. Set it good. Thank you, Destiny. Thank you for this question. Thank you for this question. Ana kele ri si ladia. Ana ri e pa de musician ladia, my people, what matter. Do no ko kun mi. Do no ko ke mi ami ro egbe. Ana ri si ladia. Ana ri pa de musician ladia. What matter wa ke na. I want me to answer this question before I go continue to dey talk. Mona tell me if they bring Izzy Heart, they bring Izzy Heart today, and they bring it back to the musician heart. Mona tell me who resemble the sick. Ide do kwen wa waka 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 toni mameni. Okay. Okay. You talk anyhow, if you talk anyhow, Izzy go block you. Anyhow, anyhow, any ware man, any wagon, any area ko block you. Man, if you go and say, if you are rapping on me, love you, kiss me, nene, ni, hey, are wale. Meme, ni weta. Joyful, this not my point. What time, man? You only me on, me only me lulu one. Ana Izzy ladian, eh? Ana Izzy ladian. Ari okwo ni ladian. Do no ko ko mi wata mi me me only me on. Me only me one because me my own wa. I want to know. Okay. You don't tell me, I want to know. Hey. Akpo bi bi o. Every chicken and garlic. Maybe I left quere. I love my chicken big soft, very soft, soft. Wa ma ka come wa gba wo me bet. Emi wa le mi wi me quere. Ni me na ise ti wa gwen je na go so ga the batin and so fry. Thank you, lady of dryness. Who actor? Who actor? Who ama? At the end of it now, wo ki do aladian, do akawe, game and we do no do akawe. Erie 2 minutes battery na already hu. Oh, man, no ya ra da yo give away the work na sunu. Eh no, e bode na duza. Oh, man, no ya man no yo give away the work na sunu. Eh no, e bode no ri ebo. Iwo kpanu ya wa da yo give away the work na sunu. Kotma kotma nu ya wa da yo give away. Egbo na sunu, Ikpade the musician. Ona ga okman no ma o, osunu dawe. Ona ga okman down, uyu nwe ya koko kimwe. Egbo ke na sunu. Runda mana nyanwa ya wese. Izi makporu no sugbo we. Oka be talo enode. Ni we gbe ye be tiny, oka be talo enode we. Te social media president of kan you no tell ajan we. Ne e boyfriend we ya la industry man. My manager we, part 1, part 2, part 3, part 4. Ya na we, what take but ni ye. So man don we ever ni because a man na gi artist ye we. Or agba artist we, ogbin ya ba fan, ogbin ya ba son, egi ya we. Man ya agwan ye platform mi easy na we. Ni ala ogogo ni agwan ya in destiny. Di omo ni ma gi e na no la na mo ni ma gi e, gi e in social media. If not soon ni ki e girlfriend ya sanada. Re sanada. No nya to ma ewu. Sanada. Sanada puke. Ipuke. Hey, hey, this is what I. Hey, hey, nene mi. Hey, hey, no ta. Ipo. Osanladian. When you go agun. Oki sanladian. Awo nu aze nu awan ni no ovijeme. Ivijeme ni gimena. Unu agaze, unu awan ni. Yen ita isi na bita mai. Ona we do this year re Italy no ma money. Ni Italy no ma money yoko wa. De tori Nigeria. Ezi na ibi kama Italy ma. Okay, sorry, joyful person. Sorry. Agbo, agbo isi ti emi ami. So, ona ladi. Ona do one size isi na le level. Unu azo nu awani. Ogwezi gbafone zi gbafone mana gwi mana ewe. Agwi here, o ma sunu ege no hin. O ma sunu ege no hin. Never reach anywhere. Una dey here. Ona wa ni wa block because ma ni da we Arab we mana make ni akere. Make ni akere live, social, live video. I very, very nice, love you. You make no kere. So, I was sending request now. Okay, we Arab wa no. So, ugwo ma gwan ni, o ma na gwe gwan. Ona ga sie, di yen no, di yen e mata ki makpa. Di yen wo na, di yen wo pa hize sie, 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 sie. O wa sie o ma ese 3 months, o wa pe gbe ba wa 3 months. E Monica na burst audio. You might do one metana. Or my city 3 months. Monica Sado. Audio wa. Po. Audio na sa. Po. Mana don hin yegele wa no. Mana gele hin yegele wa no. Mana gele wa hin yegele wa no. My Facebook don full, Kim Jenny. My Facebook don full. Follow me for my page here. My Facebook don full. I no even dey use that Facebook like that again. Na this page I dey use. Follow me on this my page. My Facebook is filled. Go look am, na 5,000 friends. Facebook na 5,000 dem dey carry, but page na unlimited. You can carry anyone wey you want. So, ona ladian. Ogi ladian. Ona wa. Monica na do tale mi ya fefefe. Monica na do tale mi ya fefefe we. Gbo ojo ya ni mama na do. Ezina wa bere mi no ga si eji ga eyo ya mo mata ladian. Mata ladian no wa bere mi no sunu. Wa bere mi no sunu. Eri ezi ya gun. Imagine be kam wa sin wa vista me. Wa vista me, wa vista me. Ite be me asi me de jere ya te me star. When I give me star, me continue make dey sweet me, make dey ginger me to talk. But even if e no even come, I go still dey talk. When I give me star. So, ezina, ona bust you. Ezina, wa beg even ni ta. Wa beg even ni ta. Wa beg even ni ta. Agbon, wa beg even ni ta mu wa. Wa beg even ni ta mu wa. Hey, 15% o battery mi. Ari kaja. Me battery me low, you know. Me ye battery low ne. Ezina, wa beg even ni ta. Thank you for the stars, Shine Boo. Ezina, wa beg ni ta mu wa. Adi of it na yo ye do asiena. Yo ye do la dia do ati ebo no hin ma. Yo ye la dia do ati ebo no hin ma. Hii. Agbon, agbon, agbon sha. Eri agbon she a. Eri agbon she a. Ni block on na. Eri agbon she a. Thank you, joyful person. Thank you for the stars. Eri agbon she a. Eri agbon she a. Mana kebe nwa, mama gunwa. Be that ami ono gbo, ami ono gbo, no ma ne giata. Mana nwa kpokpokpo, mama gunwa. Sise Monica gwe ma gbe oda ogbe yeke gbe left, right, center, back. Woki ma yi nwa, mana yi nwa. Ona metin, ona mi med ya ladiania. Do ha weri ono. Hey, oh, thank you, joyful person. Oh, this one, this star, ladian, never na again. O carry any zine, no, they go salo bo ade ba we no ma be di Jesu. Ona ogbe metin me, as in me med ya ladian. Do ha we. Ai, and only no talking. Ni ya o, eni ya. No pa, eri o ya ya ki hu. Eri o ya wo, eri o ya we no pa. Ona me mind. Venu we na e we une ye church ne. Una e une ye church ne. Una e very o. The earlier. Anyway, sha, e trust easy. Me easy or de nu wa do gbo gba gba ogbe ye kele ta me wa zin gbe. Ma no ni no gun eni. No gun eni no we. Just joyful person na wa be sun, wa be sun be gbe star. We se je digwe. We se kakabo. Beg a ma no emi. Wa be no ba o, ba we ni ba wa be no. Wa ni ke wa re star ladian. Battery me low ni ama we, me ma gi me ma plug phone. Ime wa shock me ma gi battery low ni video na. Because ugbe me me wa jisi. Ina we si wa se ti ni pari ubiri gia we le ya na. Wa ya ge Facebook o ge eni ya ka mu wa. O ki motivational speaker talk igbe mi. Audio ne ge ni pe. Ni e do explain na bi ni ge phone doyo. Phone doyo.